Tanü nung iba tebur tejang aonung aser tesüngjem, tsüngküm mapang ka nung, asenok ajak külemi longjemer. Asenok ajaki meima aliba mongpu, Christmas mongpu aitogo. Asenok ajak pelateper aser iba mongpu küm tenzüka aodang January 1 nung ya asenok ajaki yongya atar atangji nung, Yisu Khrista iba alimai na aser ni kümzüksa aruba mongpu nung külemi longjemer tanü nunga pa külemdang asenok ajak temoatsü angutsü ni maneni ayongzüker. Sarasadema asenoki Tsüngrem o dangi meyipa külemi iba telongjem akadang, tanela inzük kasa ajanga asenok ajak moatsütsü, asenok ajaki sarasadema shilem agitsü ni ayongzüker. Ni sarasademdi. Kümnütokba kodaker Tsüngrem, tanü nunga iba Budhbar aonung sarasadema ne dangi arur. Christmas mongpu onoki yongya ataba, nai onok taküm kibong kecha shia nem nai moatsüogo. Ne kiliri sarasadema ne o ka, nai moatsüba iba facility tajung digital media ajanga, iba involvement ajanga, nüburtem den ne taküm o lemsatepdang, O kodaker Tsüngrem, ne Tanela Temeshi alur onok ajak nai semdangang. Ne kilir tilaba sarasadema ne o renemer tanü nunga ne kuli asüdang, nai ne kilir tilaba nai ajungketang. Aser shilem agir ajak ne Tanela inzük kasa agi onok ajak moajang ta sarasademruba item ajak ne mulungsang. Amen. Tanü nung topic ji Christmas tansütsü tatalokba asem. Asenoki koba tansütsü ta asüba asenoki aonung chungli aonung tansütsü ta südir, kangabo negative sülen amshir. Ei, tansütsü nisung, samasa nisung tati shidagi mesüra, ei, tansütsü aliba taküma ta. Saka tansütsü ta asüba ya tajung lena rateta amshiba agi lir. Ai, par taküm aser par kibong yabo taji shitsü tansütsü akaba taküma ta asenoki jembir. Anungji ni tanü nung Christmas mapang nung tansütsü tatalokba asem, tajunglen Christmas mapang nung koma tansütsü sayadenia mapa inyak nisung asem den inyakba ni asenok den sarasadema Tsüngrem o dangi meyipner. Luk tapu 1 tukong 28 nungji yamai shia lir. Ladangi ta shia lir. Ladangi, Mary dangi asenoki Christmas indang laishibatem ajaki meta lir saka ni asenok ano tali Tsüngrem o nung tanü nung nerajemtsü asoshi iba nungi tenzükner. Ladangi, Mary dangi, pa oa ashi, shiba, Gabriel. Pa oa Tsüngremi agütsüba iba osang tajung, alima dangi Tsüngrem chir Khrista iba alimai arutsü, Gabriel tenyar ajanga iba ola yok aser kechi yok ta aser mazüngbubaji, O Mary lang, na pela liang. Alima shi nung iba osang angashidang ya Mary la kanga dang aokshar alitsü. Aser laishibaji ni ka proof ji kar agütsütsü. Kechiba ta sür bang, tasen lai putu mapang, aser tasen lai mapang nung ya 400 shi, küm 400 shi, ainker ola mali, Tanela Temeshi jembiba kecha mali, oda küm 400 ji, tatalokba sayadenia kecha mali, oda liyong aru, kechiba ta Tsüngrem den iba tesüngdangtepji pelar liasü. Saka kodang mazüngbuba iba gap, 400, küm 400 lir, Mary dang ashi, ai, ni Tsüngremi yokba Gabriel kodak tenyar. Ya shia ko pela liang. Aser na taochi angula ko. Aji iba ola ya shiner aser Yisu Khrista la nü menden ajanga asozüba, ashizüba tenzükdangji, na taochi angula. Alima nung ajak ayazüba ayir jano, tetsür ajak nung na taochi angula. Aser kechi ashi aser momo nung, Kibuba ne den lir. Hallelujah, praise the Lord. Yadi Christmas mapang, Advent mapang nung, ano nü menden nung, Tsüngremi iba Tanela Temeshi mapa menyakdang, Mary la den Tsüngrem kodak tenyar ajanga jungkai adoka, küm 400 iba ama kecha matalokba mapang nung, Tsüngremi ladak ajoktsüsa, Kibuba na den lir. Tanü asenok dena, O Kibuba ner kibong den lir. Na den lir ta iba Christmas mongpu nung Tsüngremi shitettsüsa asenok taküma lir mali. Luk tapu 1:29 nungji, Ni ya züngden, Luk tapu 1 tukong 29 nung ya meshia lir. Saka iba o angashiba nungji, la kanga shisabulu aküm shidaka do, alima meimchir taküm ka, ne nü menden nungi, Tanela Temeshi ajanga, Tsüngrem chir Khrista asütsü ta la dang ashi. Aser iba ola ya Isaiah nung tatalokbatem ajak ya parnoki aji küm aika jakdang shinbaji parnoki meteta liasü. Anungji iba shinba to kü dak ataloker na ta la ya metet. Saka alima shi nung asünungji ni kü taküm nung, ni kinungpo mali. Saka iba Tanela Temeshi ajanga kü nü menden nung mashitsü aküm dang ni koma asütsü. Shisabulur, shisabulu aküm aser la mulung nung ya kechi amala salem o ta la kanga dang shisabulu bilema liasü. Koma struggle süra litsü. Tsüngrem Tanela Temeshi aser kotak teni arishi midang la kanga aoksa shisabulu. Saka lai aji agizüktet. Aya, aji tesüngmangtsü koda Christmas mapang nung. Item tatalokba aser nüburtemi la dang aya kinungpo mali. Iba mapang nungji nükta bangdarji lung agi onsüta südaktsüba mapang ato. Lung agi onsüta südaktsütsü na ta la ya bilemer alitsü okshi metet. Saka ya putusa putu jakdang yimyim agütsüba ola to kü dang yarua na aoksa saka lai agizüktet. Aser la kechi ashi. Luk tapu 1 tukong 48 nungji yamai shia lir. Luk tapu 1 tukong 48 nungji. Ni ajemaluba züngshiogo. Lai la sa süko taküm aiya. Ni kecha metsübuli. Saka Tsüngrem azüngdang aiya, ni kü taküm ni ajemaluba züngshiogo. Luk tapu 1 tukong 48 nungji nenok azüngdang ama. La yamaji shia la self testimony, life testimony. Tsüngrem tsüngdang lai ola adoka ayimteter. Ana nung putu ajaki kü dang, aji, generation to generation, kü dang temoatsü ta ajatsü shidaka do, putusa putu. Yisu Khrista la nü menden nung mener sur. Tanü la indang putusa putu lai agütsüba testimony nung asenoki sentsüng oshidaktsütsü. Tarutsü tanela nung nükrangdong liasütsü na. Anungji ni tali ajemaludi. Tanela Temeshi kotak teni kü den jembi na. La Christmas mapang nung tansütsü sayatenya inyakba number 1 ji ya lir. Aser yangi kodang Luk tapu 1 tukong 20, okay, Luk tapu 1 tukong 23 nungji reprangdangdir, tasüngtet ayirji shia shia litsü. Tasüngtet shia aser tanela nung tasüngtet ayirji ta shiyong arua lir. Kechiba Tsüngremi shimtet tasüngtet ayir. Kümtetdakba Tsüngrem chir Yisu Khrista Mary la nü menden nungi asütsü sa akümbaji kechi tansütsü tatalokba kaji. La taküm tasüngtet ayir. La ayir nema liasü. Koda tesüngmangtsü aji ka. Tansütsü tatalokba ka anabuba nung. Tansütsü tatalokba ana nung. Luk tapu 1 tukong 39. Ni ya züngdi, 39 nungi 45 tashi ni ajak ya züngdi. Idak ya Tsüngrem o jagi ashir. Item anogo nungji Mary-i aramesüa tenem linük nung aliba Yihuda yimti jagi ao ta shia lir. Iba osang ya angashi, Tsüngrem Tanela Temeshi ajanga joko nü menden nung, la menden nung, Yisu Khrista kodang Tsüngremi mapa inyak, sengjima meliteter item tenem jagi, iba osang ya angashir tenem jagi, struggle aika agia, Tsüngremi la den mapa inyakma kotak teni ajanga osang agütsüba do, lai meima meyutet. Kodang asenok tanela nung lidir, sengjima meliteter do. Iba taküm kuliji shiner do, pelar do, khuret liasü. Aya, la taküm nung khuret liasü. Ni onsüta südaktsütsü ni mezüng ta shiba ma. Tangar ni nüktabang dala ta ashitsü ako ni kinungpo mali. Ya kechi. Aika bilemer saka item ajak to lai ama tok shiba. Tsüngremi kü den mapa inyakogo. La tenemlen jagi Yihuda lima jagi abusür. Aser lir nungji lai Zakaria kidangi ai aser Elizabeth dang salem ashi. Aser idak ya 41 nungji kodang Elizabeth-i Mary o angashi, Mary laji ashir. La nü menden nung tanur jagi pongden, kechiba asürbang Elizabeth nü menden nung Johan baptistba bena liasü. Aser idangji tanur jagi pongden tansütsü tatalokba ya tesüngmangtsüka. Kodang Yisu Khrista nung menden nung, Marila nung menden nung, abentsü aser asütsü ta, kodang Elizabeth dang ashi, pongden tanur ja, Johan ja pongden. Aser Elizabeth Tanela Temeshi agi asang. Praise the Lord. Iba ama mapang ka nung, Advent Christmas mapang ka nung, Tanela Temeshi agi Elizabeth asüng. Agizüktet, ya Tsüngremji Khrista aser iba amaji, kü taküm nung ozü kibong nunga, shitakba temoatsü agitsü, tanur Johanba ja pongden tansü tatalokba. Aser idangji ojala yangi Elizabeth Johan tezüja, tanela tekümtet tejangja angu. Aser lai ola tulu yimdena ashi, tetsürtem rongnung na temoatsüba. Aser ne nü menden tejang temoatsüba. Kü Kibuba tetsü kü dangi arutsüsa kechiba ya kü dak ang atalok aya tesüngmangtsü. La ya agizükteta jaja. Yisu tetsü Marila idangji respect agütsü Tsüngremi na shimteta na. Na angubaji ni asoshi temoatsü do. Alima nung shinba, putusa putuwa shinba do ataloker na ta Elizabeth-i lai iba ola yadok. Kechiaser shiang, ne salem o kü narongi aitang, kü nü menden nung tepela agi tanur pongden. Kibuba nungi la dang kechi shimbiogo, aji ataloktsü ta shibai amangogo ya temoatsüba tansütsü rongnung ano ya ka lir. Koba Tsüngremi iba ya shinogo shibai amangogo, la temoatsüba. La sasa, lai, ni Tsüngremi ne dang shinbaji, ni amangogo, ni ya temoatsü ta lai ashiba. Marila külen la indang self testimony benasener. Idaki Elizabeth-a la Tsüngrem nungi temoatsü anguba, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, tatalokbatem idaki lir. Mary aser Elizabeth tena ya cousin, atianu chirtem liasü, Johan tetsü. Aser iba ola Marilai Elizabeth dang ashidang ya, idang ya, Johanbo ita 6 nü menden liasü. Kechiba ita 6 agi Yisu dang tambu liasü. Tanela telongjem. Aser kodang ya asenoki reprangdangdir, scream with a loud cry ta shia lir. Or mega voice, or megaphone ta shia lir. Tetezü Elizabeth-i ayimdenbaji, asenoki sound system tulu nung ayimdenba, ola dang ni tuluba Tsüngrem tenüngsang agütsü. Aji tansütsü masü na. Tetsür kati ayimdena, yimnung, aser yimnung alir ajaki angashitsü kechiba ya kü o masü iba interpretation ya agüja lir. Mega voice, megaphone, mega voice. Ayimdena, lai Tanela Temeshi agi asenokji sengjema meyuteti, iba temoatsü ayimdenba aji tansütsü anabuba. Tansütsü asembuba tatembang nung tatalokba asemji, Luk tapu 2, tuku 22 nungi 24 tashi kodang reprangdangdir, Mosa ozüng nung aliba ama, Yihuda nunger kodang tanur tebur jano ka sür, anogo lir jungdir, parnoki Jerusalem-i sa benarugi meshitet. Yisu Khrista anogo lir junger, Mosa ozüng nung aliba ama, Jerusalem-i aniaru. Luk tapu 2:25 nungji yamai shia lir. Iba Jerusalem nungji, kanga Tsüngrem akümtsübuba temeshi tsüngremlar ka liasü, aser pa tenüngji Simon liasü. Tanela Temeshi agi pa taküm den jembir liasü. Aser tatalokbaji idaki ya tesüngmangtsükaji, Luk tapu 2:26ji ni züngdeni. Luk tapu 2:26. Yangi shia lir. Pai Kibuba meyong Khristaji, okay. Pai Kibuba meyong Khristaji, Tsüngremji Khristaji ta shinerba mangu tashi tasüba mangutsüla ta Tanela Temeshi agi pa dang jungkai adoka liasü. Marila den, Elizabeth den Tanela Temeshi mapa inyakba, pa danga chilia, iba preparation küm 400 gap, Tanela Temeshi jungkai madokba mapang nung parnokbo erdema erdema liasü. Anungji Simon danga, na Yisu Khrista Tsüngrem chir sür ne kübok nung aser ne naka agi maong tashi na masütsüogo. Aya tesüngmangtsüka ji. Ernema nia shirur ja. Christmas mapang nung aoni pelatepba celebration tongtibang ako. Saka Khrista ajurutsü kanga dang tongtibang. Simon-i sarasadema liasü, Tanela Temeshi ajanga pa den jembi, aser nai Yisu Khristaji mangu tashi na iba alima nungi masütsü. Kechiba ta süra bang, pa Yisu Khrista ajurutsüji tanela nung renema liasü. Luk tapu 2:27 nungji, kodang tanela nung Yisu Khrista ajurutsü asoshi pai tela kidangi atu. Aji. Yisu Khrista to anogo lir junger Jerusalemi, na aliba tesemi, anir arudar ja, ta kodang pai angashi. Kechiba ta süra bang iba mapangji tangar putirtema liasü aji. Saka iba mapangji Simon teka nung ajungzüker sarasademtsübaji Tsüngremer sentong liasü. Taküm küm 2023 Christmas. Tsüngremer sentong asenok taküm kibong nung atalokdaktsür matalokdaktsür. Ne taküm nung, ner kibong nung, Yisu Khrista amungba, iba tepela, iba tekümtet, iba Tanela Temeshi munger amunger angasü, mamunger. Iba renemshibaji asenok kanga dang sarasadema Tsüngrem oi ashibangji asenok alitsü kanga dang tongtibang. Luk tapu 2 tukong 28 ni yabo züngdi nai. Luk tapu 2 tukong 28 nung, Simon-i paji ajungzük, hallelujah. Aser Tsüngrem dang moajashi, Tsüngremji Yisu Khrista, pa teka nung ajungzüktsüsa iba maongka agütsü. Kechiba ta süra bang, pa Tanela Temeshi agi sünga liasü. Pa Tanela Temeshi nung renema liasü, kechiba ta süra bang, Yisuji asenok Tanela Temeshi sünga meliar bang, asenok den mamungtsü. Asenok meshiteta meliar bang, asenok shi nung pelatepba ajanga asütsü, tesamaba ajanga asütsü. Saka Simon-i kodang ajungzük, Tsüngrem dang moaja ashi, tukong 29, 28, okay, 38 züngdi. Tang Kibuba ne o amado, nai ne tenzüker tesünem nung piladakjangma. Pa asütsü pa shisa molo. Nai ashiba ama ngudaktsüogo ja, praise the Lord. Tenüngsang agütsü ja. Ni Khrista ajurugo. Yisu kü meyong. Ya tejangja. Yisu, kü Tsüngrem. Ni iba tekümtet nung kija, ni shisa molur. Ni asüyonga, ni piladakjang ja kija masü ja, ta Simon-i ashi. Asenok shidakba Yisu Khrista Christmas mapang nung iba tekümtet tejangja, Tanela Temeshi asenok dang moalir bang, ai, shi nung asütsü metsübutsü odi, Paul-i ashiba ama. Ni taküm alibaji Khrista asoshi, saka Khrista asoshi ta ashiba ama. Simon-i kasa shia to. Ai, ni asütsü kija shisa bulur ja. Ni asütsü renema lir ja. Tenüngsang agütsü, aser semer nungji kechi ashi. Kechiaser kü tenüki ne tekümtet nguogo. Asenok taküm tanela tenük agi tekümtet angutsüji kanga dang tongtibang. Personal experience asütsüji Tsüngrem den ajuruba, Khrista den ajuruba, iba personal ajuruba tekümtetji asenoki experience asü kanga dang tongtibang. Temeim amangu nüburtem, Mary aser Elizabeth, Simon, par asemi Christmas mapang nung tansütsü tatalokba asem nungi, par asem nungi asenoki lesson agir. Arungja, asenoki iba Christmas 2023 küm ya Tanela Temeshi amungba, Tanela Temeshi asenok den, parnok den jungka tokbaba iba tansü nung sarasadema asenoki pelateba Tanela Temeshi mulungba ama asenok amungtsü, ni Tsüngrem o tatsü ajanga asenok ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Ni sarasademer. Kodaker Tsüngrem, mapang tatsüka nung, ne kilir nem koba ne taküm o tangatettsü asem agiteta jembitsü, ne kata jembi. Aiben sarasademogo. Ne bushidang ni kanga dang moatsüogo. Ni kasa, nai ni moatsüba ama kasa shinoki iba ne taküm o angar Christmas tansütsü tatalokba asem. Iba asem nungji pezü pungu trok ta bentelok aoba rongnung onok tendakjang. Hallelujah. Onok tendakjang. Aser iba Christmas mung ya tanelar tansütsü nung onoki shitakba chichiba Christmas mungtettsüsa, Tanela Temeshi nung onoki oba angateta amungba, nai onok den jembiba angatetba, ne den tesüngnatep tali yanglushir oba iba Christmas amungba, ne sentong angateta amungba, Na onok taküm kibong nung na atemba jangja amungba Christmas mapang südakjang ni ta. Iba taküm o Christmas tansütsü tatalokba asem ajanga sentep nung atener tangar ajak, tebu, techer aser tanela temeshi moajang, moajang, moajang ta ne kili sarasademer Oba tem ajak ne mulungsang. Amen. Tsüngremi tekülemer ajak moajang.